proffwydi bach, 12 proffwyd llai ar ddiwedd yr Hen Testament, a da ni ddim yn troi yn aml iawn. Ac yn y gyfres, da ni'n edrych ar 4 o'r proffwydi bach. Ac un peth am y proffwydi ydy bod nhw'n aml yn mynd â ni i le anghyffyrddus. Cos maen nhw'n hi hefo Dduw. Oedd yr iris i det efo Dduw gyda. Ond mae proffwydi'n aml iawn yn deud pethau mawr wrth Dduw, yn cwyno am Dduw, ac yn cwyno bod Dduw yn gwneud pethau dydyn nhw ddim yn credu sydd yn iawn iddo fo wneud. A mae Habacuc yn gwneud hyn. Mae bregethwyr yn gallu dweud, o, dwi'n mynd i anwybyddu y darna yma. Dwi'n mynd i haws i mi beidio sôn amdanyn nhw. Ond da ni'n mynd i edrych ar un o'r pethau mae Habacuc yn credu sydd yn anghyffyrddus ynglyn â Dduw. A gewch chi weld hynny yn y munud. Ond na i ddarllen darn o lyfr Habacuc. 3 pennod ydi o, ar ôl chi'n mynd adre, ar ôl y gwasanaeth, ac a cinio. Cyn i chi gael na? Chwiliwch am llyfr Habacuc. 3 pennod ydi o. I chi weld y llyfr ar ei hun. Oherwydd be ydi o ydi, Habacuc yn gofyn 2 neu 3 cwestiwn i Dduw, ac yna mae Dduw yn ymateb iddo fo. A di Habacuc ddim bob amser yn licio'r ffordd mae Dduw yn ymateb, mae'n ddiddorol iawn. Ond na i ddarllen hwn i chi, cwyn Habacuc. Yr oracl a dderbyniol Habacuc y Proffwyd mewn gweledigaeth. Am fa hyd arglwydd y llwyddaf am gymorth a tithau heb wrando, ac efab anat trais a tithau heb waredu. Pam y perin i edrych ar drygioni a gwneud i mi weld trallod, anrhaith a phrais sydd o'n blaen, cynnau a therfus yn codi. Am hynny, a gyfraith yn ddirin, ac nid yw cyfiawnder byth yn llwyddo, yn wir mae'r drygionus yn amgylchynu'r cyfiawn, a da'r cyfiawnder allan wyrgan. Edrychwch ymysg y genedloedd ateb Dduw, a sylwch, rhyfeddwch, a byddwch wedi syfrdanu, oherwydd yn y dyddiau chwir oedd gwneud gwaith na choeliaeth am dywedig wrthynt. Wyliau bod gadw? Wyliau bod gadw yn gwneud yno? Ta fi e cen? Ie cen. Oherwydd gwele y roedd yn codi'r Caldeiaid yn genedl greulon ac wyll, sy'n ymdaith ledled y ddeian, i feddiannu cartrefi nad ydynt yn un o iddynt, a'r swydus ac ofnadwy ydynt, yn dilyn i'r rheolau a'r hawdurdod eu hunain. Y mae meirch yn gyflymach na'r llewpart, yn ddycnach na bleiddiaid y hwyr ac yn ysu am fynd. Daw i farchogion o bell, yn ehedeg fel fwltyr yn brysio at ysglyfaeth, dont i gyd i dreisio am ei dychryn o'i blaen. Casglant deithio'n grif y tywod, gwawdiant brenhinoedd a dirmygant arweinwyr, dirmygant bob amddiffynfa, ac osod gwarchau meddiannu. Yna, rhythrant heibio fel gwynt, dynion neuon, a wnaeth y Dduw o'i nerth. Dyna ni dwi'n credu. Oes yna un arall? Na, dyna Habacuc yn cwyno, a dyna ateb Dduw i be oedd cwyn. A felly, dwi eisiau sôn wrthach chi am Habacuc, a jyst 2 beth sydd yn codi yn y 2 bennod. Mwyn i ni gael rhyw syniad o beth sydd yn y llyfr yma. Oedd Habacuc, meddan nhw, da ni'n gwybod fawr ddim am y proffwyd yma, oedd o'n proffwydo tua 600 cyn Crist. Ac un o'r proffwydi eraill yn yr un cyfnod oedd Jeremia. Mae yna 2 ffynhonell i ystyr y gair Habacuc. Mae rhai pobl yn dweud i fod o'r gair Assyrieg sy'n golygu planhigyn neu lysiein, neu fallan ar Hebraeg ydy yr un mwyaf amlwg, sef fod ystyr Habacuc ydy y maflyd codwm. Neu os da chi'n cofio dechrau S4C, reslo! Na enw Habacuc oedd person oedd yn reslo. A falla bod hwnna yn gwneud mwy o synwyr na bod yn air Assyriaidd oedd yn golygu
cucumber neu rhywbeth, da chi'n gwybod? Di hwnna ddim yn enw mor lasol ar Proffwyd, ydi. Chymig i di hwnna, oce? Dwi'n di gael o unrhyw ffynonell awdurdodol. Rwan ta, lot o'r proffwydi yn pwyntio bys at Dduw, oherwydd i bod nhw'n anhapus hefo Dduw. A da ni'n gyndyn iawn i fynd i'r cyfeiriad yma. Ond mae rhaid i bobl sydd yn cael eu herio gan, ddech chi'n bod yn newyddion da'r cyflwyniad am o Dduw yn Iesu Grist, sylweddoli nad oes na ddim byd o'i le cael amheuon a codi cwestiynnau anodd a gofyn pam mae hyn yn digwydd. Oherwydd yn bod hi'n bwysig i ni weithio trwy y pethau yma, oherwydd mae bob cyfnod yn dod â'i heriau gwahanol i bobl ffydd. A mae yna gwestiynau da ni'n gorfod delio hefo nhw yn y cyfnodau ni, sydd yn her, a bod ni'n gofyn i'r arglwydd Dduw, beth da ni fod i wneud hefo hyn? Pam bod hyn yn digwydd? Pam bod ti yn caniatáu hyn digwydd? Yn y mywyd i? Neu y mywyd dynoliaeth yn gyffredinol? Neu y mywyd yr eglwys ynde? Y mywyd yr eglwys. A mae'r proffwydi'n aml yn bodlon gofyn y cwestiynau anodd. A beth sy'n peri dryswch i Habacuc yn y llyfr ydy bod o'n gweld anghysondeb rhwng i ddealltwriaeth o pwy ydy Dduw a beth sy'n digwydd yn y byd. Bod Dduw yn nerthol, yn rymus, yn gyfiawn, yn berffaith, ac eto o ddadrygioni a gwrthdaro a chasineb yn y gymdeithas. A mae'n gofyn i Dduw, sut da ni'n cysoni y ddau beth yma? Rwan ta, y ddau beth fyddai'n cyfeirio atyn nhw ydy, y peth cyntaf, byddai rhyw fath o ymaflyd codwm neu reslo hefo hwnnw fy hun, ydy cyfiawnder Dduw, ac yna yn sydyn ar y diwedd, mae yna ddarn godidog ar y diwedd, mi fyddan ni'n sôn am sofraniaeth Dduw. Peth cyntaf ydy cyfiawnder Dduw. Felly, da ni am edrych ar y paragraff yma. Felly, mae Habacuc yn edrych ar y gymdeithas yma'n rhan ohoni, a mae'n gofyn y cwestiynau yma i Dduw. Fi'n gwybod net ni o'n arglwydd, am faint mwy rhaid i ni alw cyn i ti ddateb i. Dwi'n gweiddi, trais, ond ti ddim yn achub. Pam wyt ti'n caniatáu y fath anghyfiawnder? Pam wyt ti'n gadael i'r fath rygioni fynd yn ei blaen? Does dim i weld os dim eistedd a thrais, dim byd o'n ffrio a mwy o ystaro, pan gyfraith wedi colli gryf, a does dim cyfiawnder byth. Pobl ddrwg yn bygwth pobl ddiniwed, a chyfiawnder wedi dwystio'n gam, wirgam. Dyna i gwyn i Dduw wrth weld beth sydd yn digwydd yn y gymdeithas. A da ni'n gweld yr union math o beth heddiw yn y cymdeithas ni. Da ni'n cael yn boddi gan newyddion, dydyn. Fedra ni wylio newyddion ar 5 channel trwy'r dydd os da ni isio. A'r rhan fwyaf ohono fo newyddion drwg ac anodd, am anghyfiawnder, am wrthdaro, am greulondeb rhwng pobl a'i gilydd. Da ni'n clywed heddiw am Wcrain, Afghanistan, mae'r sefyllfa'n embydus yn Afghanistan, tlodi embyd. Myanmar yn y fan honno, mae yna greulondeb mawr yn ystod yr wythnosau dwytha yma, a pobl yn cael eu dienyddio, oherwydd bod nhw'n gyrbedu, neu oherwydd bod nhw'n wahanol, neu oherwydd bod nhw'n leiafrif. Adroddiadau yn y newyddion am glodi plant yng Nghymru heddiw yma. Treian plant Cymru yn byw mewn clodi. Be di hynny? Pam bod treian plant yn cenedl ni yn hunan yn byw mewn clodi? A bod y gwyliau haf yn fwgan mawr i deuluoedd? Oherwydd nad ydy'r ysgolion yna i gynnal ac i roi trefn ac i hyd yn oed bwydo y plant. A da ni'n gofyn arglwydd, sut bod hyn yn digwydd? Pam bod hyn yn digwydd? A fedrwch chi feddwl am lot o bethau eraill cyffelyn heb i ni ymhelaethu. Rwan, ta mae yna gyfrola wedi sgwennu ar hyn.
maint yna. Felly mewn cwta 20 munud, dwi ddim yn mynd i wneud cyfiawnder a ymateb, ond dwi'n mynd i daflu rhai pethau ata chi. Fel egwyddorion, fel Cristnogion, sy'n helpu ni i ymdopi hefo'r anghyfiawnder a trais a dioddefaint sydd yn y byd ni. Peth cyntaf ydy, a di pawb ddim yn gyffyrddus efo hyn, amherffeithrwydd dynoliaeth. Amherffeithrwydd dynoliaeth. Ac fel Cristnogion, da ni'n credu bod yr amherffeithrwydd yn deillio o anifuddod a gwrthryfel dynoliaeth yn erbyn Dduw. Mae'n cael ei ddarlunio yn Gardd Eden fod yr un drwg yn dweud wrth Addag Efa, peidiwch gwrando ar y Dduw, chwiafyddwch fel diwia eich hun. A mae'n sibrwd drwy'r canrifoedd, peidiwch â gwrando ar y Dduw. Peidiwch â gwrando ar Iesu Grist. Da chi fel diwia yma. Da chi'n angen Duw ei hun. Byddwch chi'n iawn. Gwnewch yr hyn da chi yn meddwl sydd yn foeth. Gwnewch yr hyn da chi yn meddwl sydd yn gyfiawn. A mae dynoliaeth yn aml yn ymddwyn fel yna. Chwiafyddwch megis diwiau. Ni di'r diwiau. Ni sy'n penderfynu. A mae'r hyn da ni yn ei benderfynu yn gywir ac yn gyfiawn ac yn wirionedd. Ond be mae'r Beibl yn dysgu ni di? Na, pobl amherffaith yda ni. A tyda ni ddim yn gallu gwneud pethau perffaith. Da ni wedi syrthio o goniant Dduw. Da ni'n hunanol, da ni'n drachwantus, da ni'n fyfiol, da ni'n gallu bod yn gas ac yn anymunol ac yn anystyriol. Oherwydd y pechod sydd yna ni, yr amherffeithrwydd sylfaenol sydd yn y ffordd o weithredu. Mae hynny wedi effeithio ar bob dim, gwleidyddiaeth, celfyddyd, cymdeithas, unigolion. Does na ddim byd yn berffaith yn cael ei gynnal ganddo ni. A da ni'n gorfod gwynebu a chydnabod hynny. Mae'n effeithio'r economi, mae'n effeithio'r dealltwriaeth o'r greadigaeth a gwyddoniaeth. Does na'm unrhyw beth da ni'n gallu wneud sydd yn berffaith. Ac felly o fewn i gymdeithas, da ni'n gweld rhyfel, da ni'n gweld anghyfiawnder, da ni'n gweld trachwant, da ni'n gweld newyn, da ni'n gweld salwch. A diolch yn stopio yn parhau. Ganrif ar ôl canrif mae pobl yn dweud, ni stopio lladd yn gilydd. A mae rhywun fel Putin yn dod dweud, na, da ni'n mynd i ladd yn gilydd. Dwi isio tir i'n creu fi bia hwnna yn hanesyddol. Drychwch yn ôl yn hanes Rwsia, ni bia i'w creu. Ac felly dwi'n mynd i ailfeddiannu fo. Ac yna mae yna bobl yn Mae Habacuc sydd yn dweud, da ni'n licio pobl sydd yn wahanol. Felly, da ni'n cymryd teuluodd o'r neilltu. Maen nhw'n Gristnogion, neu dyn nhw mor un sect Islamaidd a ni. Ac felly, da ni'n mynd i lladd nhw. A da ni'n dweud, na, di hyn ni'n gweithio. Da ni wedi bod dweud hyn nes 1,000-2,000 o flynyddoedd. Ond mae'r crac mewn personoliaeth pobl sydd yn cael y fath effaith niweidiol ar ein cymdeithas ni. A di Duw ddim yn gorfodi pobl i fyddhau iddo fo. Neu y cwbl fydda ni fysa rhyw fath o pedau caeth i'r criwr. Neu robots. Da chi wedi gweld y robots maen nhw wedi bod yn greu yn ystod y 6 mis dwytha yma. Maen nhw'n frawychus o debyg i bobl. Maen nhw'n frawychus o debyg efo'r AI yma. Dwi'n bod lle da ni'n mynd efo hynny. Di Duw ddim yn gorfodi ni i ddilyn i ganllawia. Eto, petasa dynoliaeth yn dilyn y 10 gorchymyn, mi fysa nhw'n byd llawer gwell. Llawer gwell. Ond mae'n ragor i ddeud am hyn. Mae Habacuc yn dweud, Dduw, pam wyt ti'n caniatáu i hyn ddigwydd? Ac yn ail ran y benod gyntaf, mae Duw yn dweud, dyma dwi'n mynd i wneud efo fy pobl Israel. Darllenis i y darn. A be mae Duw yn dweud?
Dwi'n mynd i ddod â celynion i lawr o'r gogledd, oherwydd bod ym mhobol i yn anifyr, a mae mhobol i yn mynd i gael eu cosbi gan y Babiloniaid, creulon a chas a brwnt yma. A dyna sut mae fy mhobol i yn mynd i gael eu disgyblu am ei anifyrdod i mi. Ac yna mae Habacuc yn dweud, os yma hynny'n bosib, wyt ti ddim da a pherffaith a glân. Ac yn fan yna mae'r adnod, y dwyt lanach dylygaidd nag i gellu edrych ar y ddrwg. Dwi'n mynd derbyn ateb di o Dduw, medda Habacuc. Sut wyt ti'n gallu gwneud i hynny ddigwydd? Rwan ta, beth sy'n anodd hefo yr hyn da ni'n ei drafod y bora yma, ydy bod Dduw, nid yn anodd, mae yna wirionedd, mae Dduw yn gyfiawn. Mae Dduw yn berffaith. Ac yn ei olwg ef, mae bob drygioni yn wrthyn iddo fo, ac yn wrthryfel yn ei erbyn. Ac yn heiddi cael ei gosbi. I ddeud y gwir, dydy drygioni ac amherffeithrwydd ddim yn gallu bodoli ym mhresenoldeb Dduw, oherwydd i fod o'n berffaith. Oedden ni'n arfer mynd ar bnawn dydd Sadwrn i siop chips yn Bangor Uchaf, efo desgil, ydw dwi mor hen, a 6 union, darn 6, mae rhywun yn ddigon hen i gofio, mynd â bwlan wag i'r siop chips, a darn 6, a gofyn, mi di lenwi hwn, llenwi fo, mynd â bwlan o chips adra. Ar wal y siop chips, mi oedd na ola glas, oedd yn llewyrchu. A bob hyn a hyn, mi oedd yn mynd. Tro arall oedd yn. Ac wrth ddod at y gola glas, mi oedd na bry. Yn darfod. A dyna'r syniad sydd gen i ynglyn â perffeithrwydd Dduw. Dydy amherffeithrwydd ddim yn gallu bodoli y mhresenoldeb Dduw heb gael ei ddifa. Mae yna enghreifftiau hyn yn y Beibl fel bod Dduw byth yn dangos i wyneb yn ei ogoniant i bobl oherwydd fod o'n beryglus iddyn nhw. A dyna pam bod chi'n cael pethau rhyfedd fel y berth losg. Bod Dduw yn ymddangos trwy bethau eraill ac nid yn ymddangos yn ei ogoniant, oherwydd fod ei ogoniant o yn beryglus i fyd amherffaith. A Moses yn Exodus 33 yn gofyn, gai weld wyneb Dduw. A dyma Dduw yn dweud, all neb weld yn wyneb i a byw. A mae Dduw yn dweud fo fynd i'r holl yn y graig. Da chi'n gyfarwydd ar hanes? A mae Moses yn yr holl, a mae gogoniant Dduw yn mynd heibio. A be mae'n dweud ydy bod o'n gweld cefn Dduw a nid i wyneb. Oherwydd mae gogoniant a perffeithrwydd a godidogrwydd Dduw yn dinistrio yr amherffaith. Felly mae'n drygioni a'n anifyrdod am pechod yn gwahanu ni oddi wrth Dduw. Felly be da ni fod i wneud? Ond tan yr Hen Testament o Dduw yn delio yn uniongyrchol efo un sefyllfa efo'i bobl yn arbennig fel yn y fan yma. Ond oedd hynny ddim yn ateb y cwestiwn yn ei gyflawnder. Ond yn Iesu Grist mae o wedi gwneud hynny. Un waith ac am byth o'i ddigon i wisgo'r goron draen. Da chi'n cael y gwrthdaro ar trais ma'n yr Hen Testament, ond yn yr arglwydd Iesu Grist fe ddigwyddodd rhywbeth cwbl arbennig, oherwydd i fod o'n berffaith, oherwydd i fod o wedi mynd i'r groes yn wirfoddol, ac oherwydd fod o wedi atgyfodi. Ac ar y groes mae'r frwydr fawr derfynol yn digwydd. Rhwng galluoedd y tywyllwch, rhwng yr un drwg, rhwng marwolaeth a bywyd. A dyma'r Iesu, fel un oedd yn rhan o'r frwydr honno Mab Dduw, yn cymryd y gosb
am drygioni, cos ba llyd Dduw arno fo ei hun, fel bod bob un sydd yn credu ynddo fo, cael maddeuant a'i olchi'n lan, a'i ystyried yn berffaith. Ac wedyn, da ni gallu sefyll ger bron Dduw yn lan. Chi'n meddwl, y cwestiwn ydy, be mae Dduw i fod i wneud hefo drygioni yn y byd? Ydy Dduw i fod i ddeud, wel, dyna fo, di roch na di. Di roch bod rhain yn mwrdro a dinistrio a caniatau newyn ac yn dinistrio teuluoedd i gilydd. Yn y diwedd, ydy o, does dim arwydd o cad iddo fo. Di Dduw methu gwneud hynny. Di Dduw methu gwneud hynny oherwydd i fod o yn dduw cyfiawn. Ac ymhlith wrth hwn mae y syniad o greadigaeth newydd a teyrnas Dduw. Pan da ni'n credu'n Iesu, pan da ni'n dod yn rhan o'r teulu, da ni'n gweithredu egwyddorion y deyrnas. Da ni eisiau'r byd fod yn gyfiawn. Da ni eisiau Caerdydd a Chymru fod yn le rhagorol. Lle dos na ddim plant yn newynu. Lle nad ydi ymgeiswyr lloches yn cael eu camdrin. Oherwydd pobl dduw yda ni, a da ni am ddod â teyrnas Dduw a'i egwyddorion i blith y gymdeithas da ni yn byw yn dde. Ac felly yn yr Iesu mae na bwyslais newydd yn dod. A mae Dduw yn delio efo'r anghyfiawnder a'r drygioni drwy'r Iesu, drwy waith yr ysbryd yno ni a thrwom ni. O'n i'n dweud bod o'n fater anodd a chymleth. Mae'n lot mwy y gellu di ddweud, ond mae'r amser yn bryn. Cyfiawnder Dduw. Mae Iesu di delio fo hynny. Yr ail beth ac yn fyrrach ydy reit ar ddiwedd llyfr Habacuc. Mae o'n sôn am sofraniaeth Dduw. Hynny yw bod Dduw yn llywodraethu. Dach chi'n bod mae'n newid arweinyddion a prifweinidogion bob whip-stitch dydyn yng nghenhedloedd Cymru gan arbennig yn San Steffan ynddo. Mae'n jyst yn newid nhw fel ydy. Diwn i mi gondan yn ei gael un arall. Diwn i mi gondan yn ei gael un arall. Ond sofraniaeth Dduw ydy bod Dduw bob amser yn llywodraethu mewn cyfiawnder, mewn cariad, mewn gras a mewn perffeithrwydd. Ac yn hanes y gread, does na ddim amser lle nad ydy Dduw yn llywodraethu. Ac gwrandwch ar y geiriau hyfryd sydd yn cloi llyfr Habacuc. Ar y sleid nesaf. Medda Habacuc ar ôl cwyno, dwi'n mynd i ddisgwyl yn dawel i fydd trefeini ddod ar y bobl sy'n ymosod arna ni. A medda fo, pa mae'r goeden ffigis heb flodeuo, a grawnwyn heb dyfur yn unllan, a mae'r coed o lewydd wedi methu, a dim cnydau ar y caead teras. Pan does dim defaid yn y gorlan, na'n cychen yn y bydau, yn y beidu, trwy'r cwbl, byddai'n addoli yr arglwydd ac yn dathlu'r Dduw sydd yn fachu fi. Mae'r arglwydd yn meistr yn rhoi nerth i mi ac yn gwneud yn rhaid mor saff a'r carw sy'n crwydro uchelder garw. A be mae Habacuc yn dweud ydy, dwi ddim yn deall yn union beth sy'n digwydd yn y byd yma. Dwi ddim yn deall yn danwl y gwrthdaro a'r trais, ond dwi'n ffyddiog fod Dduw yn llywodraethu ar y greadigaeth yma. A dwi ddim yn dilyn Dduw, dwi ddim yn ffyddlon i Dduw oherwydd y bendithion dwi'n gobeithio i gael. Ond oherwydd fod Dduw yn y fyw, a'i fod o'n llawn cariad a heilioni, yn ffyddlon ac yn ddibynadwy. Ac Beibl.net di hwn. Ond os ydych chi edrych yn Beibl William Morgan a Beibl Cymraeg Newydd, fe sylwch yn dweud drwy'r cwbl y fama, y gair yn y ddau gyfeithiad arall ydy eto. Eto.
A mae eto'n air mawr yn y Beibl, oherwydd mae'n digwydd mewn nifer o sefyllfaoedd. Does na'm digon o fwyd, bod y cnydau yn methu, does na'm anifeiliaid yn y teras neu lle bynnag oedden nhw, dwi'n mynd i fod yn ffyddlon i'r arglwydd, oherwydd yr arglwydd yw yr arglwydd. Oherwydd mae'n Duw yw Duw. Eto, oedd Job yn defnyddio fo, a mae Job yn dweud, pennod 13, pe lladdau e fe fi, sa Duw yn lladd i, eto mi a obeithiaf ynddo ef. Dwi ddim yn y busnes yma o gredu'n Iesu Grist fel mod i'n cael bywyd hawdd, a fel bod fi'n dod yn gyfoethog, a fel bod fi'n dod ymlaen yn fy ngyrfa, a fel y mod i'n llwyddiannus. Ond dwi'n caru Duw oherwydd i fod o'n yngharu fi. A dwi'n ffyddlon i Dduw, beth bynnag fydd yn digwydd yn y mywyd i, a dwi'n gwybod beth bynnag digwydd, a bydd Duw yn ffyddlon i mi. Y 3 dyn yn llyfr Daniel yn y ffwrn, dyma'r hyn ddwedwyd wrth y brenin, os yma wedi cael lluchio mewn i'r popdyn y fan yna. A dyma nhw'n dweud wrth y brenin, os ydy'r Duw da ni'n ei addoli yn bodoli, bydd o'n gallu'n achub ni o'r ffwrnais dan ac o'ch gafael chi o frenin. Ond, hyd yn oed, os ydy o ddim yn gwneud hynny, s'dim gwahaniaeth, does gynnon ni ddim bwriad addoli eich diwia chi, na'r ddelw air da chi wedi codi. Gewch chi'n llosgi ni yn y ffwrn. A dwi'n mynd i fod yn ffyddlon i'r arglwydd beth bynnag sydd yn digwydd. A dyma mae Habacuc yn ei ddweud yn y fan yma, mae neges hyfryd ynddo. Mi oedd Habacuc yn addoli Duw, nid oherwydd unrhyw fanteision, nid oherwydd bod o'n deall be oedd yn digwydd, nid oherwydd bendithion, ond oherwydd mae Duw ydi o. A dyna beth mae Duw yn ei heiddi. Tyda ni ddim yn addoli Duw drwy'r arglwydd Iesu mwyn cael bywyd rhwydd, neu iechyd, neu arian, neu yrfa, neu fwyd ar y bwrdd. Da ni'n addoli Duw oherwydd mae fod i'n tad nefol sydd wedi'n creu, sydd wedi'n cynnal ni hyd yn hyn, sydd wedi'n hachub ni drwy wyrth ar rhyfeddod yr arglwydd Iesu. A dyma di ffydd. Dyma di ffydd. Dyma pam do'n ni'n dal ati yn yddiad dreng ysbrydol Cymru. Do'n ni ddim yn llwyddiannus. Mae'n cenhadaeth ni wan, ond mae Duw yn dduw, a mae o yn llywodraethu. Ffiliwch. A dyma'r brawddeg ola. Mi oedd yr Iesu yn berffaith. Mi gyflawnodd o ewyllus Duw yn llwyr. Eto, ni chafodd o fywyd rhwydd. Gafodd o'i erlyd, gafodd o'i chwipio, fe fydd arw ar y groes, ac eto fe gadwodd yn ffyddlon i'w dad. A dyma da ni'n weld yn Habacuc yn y fan yma, yn caru Duw oherwydd mae Duw ydi o. Mwyn i enw. Amen.